Yn gyntaf, ar am. Helo, symau. Jerry Hunter dwi. A Richard Jones ydw i, a ydych chi'n gwrando ar bodlediad yr Hen Iaith. Podlediad lle mae yna Americanwr sydd ar hyn o bryd yn Cambridge, Massachusetts, yn ceisio gwareiddio ychydig ar fachgen o Ynys Môn, sydd ar hyn o bryd yng Nghaerdydd. Felly, da ni'n bodlediad rhyngwladol. A mae yna gwpl o bethau yn newydd y tro hwn. Yn gyntaf, da ni mewn stiwdio newydd, ar ôl i fi gwyno gymaint pa mor oer oedd hi yn yr hen stiwdio. Da ni wedi symud i stiwdio arall. Lle mae gennau, os da chi ddim yn gallu gweld hwn ar YouTube, mae gennym ni Karl Marx yn edrych dros un ysgwydd, a mae gennym ni glistog yr Hen Iaith dros yr ysgwydd arall. A'r peth arall sy'n newydd ydy, Jerry, dwi newydd erbyn copi o dy lyfr newydd. Felly, llongyfarchiadau deud wrth dwi'n siŵr bod bron pawb sydd yn gwrando neu gwylio eisoes wedi'w brynu, ond gan bod hwn yn gyfle i chydig bach o hyrwyddo, deitha ni am y llyfr. Ddigwylydd, hyrwyddo. Na, llyfr am llenyddiaeth Gymraeg yn deillio rhyfel cartre America dros gyfiawnder y rhyddid, ac yn dilyn grŵp penodol o filwyr yn myddin yr undeb oedd yn siarad Cymraeg ac yn sgwennu yn Gymraeg am eu profiadau ac am eu hangerdd dros rhyddhau'r cydwision. Yma'n stori gyffroes iawn. Os ydych chi wedi gweld y gyfres dyledu Band of Brothers, mae'n rhywbeth fela ond yn Gymraeg. Felly na nes i fwynhau sgwennu, rwy'n dweud. Yn wedig yn y dyddiau hyn yn America gyda dylanwad Donald Trump ar adain ddeu y blaen wirioneithol braf sgwennu am y cyfnod pwysig hwnnw'n hanes America a'r ymdrech i ryddhau'r cydwision ac i gyd yn Gymraeg. Felly na, mae'n bleser sgwennu. Gret, wel, da ni'n mynd i fod yn recordio podlediad arbennig. Fi sydd wedi mynnu, mae Jerry'n rhyw fath o rwys, mae o'n chydig bach o embaras gen fo, ond dwi wedi mynnu bod ni'n mynd i recordio rhaglen arbennig ar y gyfrol yn y Steddfod, siwr o fod, felly mwy o fanylion i ddilyn. Reit, Jerry, dwi wedi anghofio dweud y pethau pwysig, wrth gwrs, sef bod y podlediad ar gael drwy'r gwahanol apiau podlediadau. Da ni ar gael ar YouTube, lle da chi'n gallu gwylio ni hefyd, a da ni ar gael yn gynta ar am. A dylwn ni wybod hynny ar ôl, dwi'n gwybod, 20 o benodau neu be bynnag ydi o. Beth bynnag, Jerry, lle da ni'n mynd y tro hwn? Wel, tro dwytha mi ddyn ni'n sôn am y berthynas gyfeillgar adeiladol rhwng y dyneiddiwr a'r ysgolhaig, William Salisbury a'r bardd proffesiynol Gruffydd yr Eithog. Ar unwedd oedd gyda awydd sôn am enghreifftiau o berthynas nad oedd mor gyfeillgar rhwng dyneiddwyr y beirdd Gymraeg, ond na ni adael hynna am y tro, right? Drafod hynna maes o law, ond dwi'n meddwl sy'n well yn ei barhau a William Salisbury, dyneiddiwr pwysig y Cymru, a thrafod un o'i brif gyfraniadau neu yn marn llawer i brif gyfraniad, sef Testament Newydd Cymraeg a gyhoeddwyd yn 1567. Felly, dwi'n meddwl bod rhaid i drafod hanes cyfieithu a chyhoeddi'r Beibl yn Gymraeg mewn sawl pennod, a bod yn onest, mae'n mor bwysig. A dwi eisiau dweud rwan, achos dwi'n gwybod yn iawn bod yna bobl sydd yn gwrando yn dilyn y podlediad sy'n meddwl, sgennau'n diddordeb mewn hanes crefydd yn ein gwybod am y Beibl ac yn y blaen, ond rhoswch efo ni, dim ots beth yw'ch diddordebau o ran crefydd, mae'n holl bwysig o ran hanes yr Hen Iaith, hanes yr iaith Gymraeg, ac o ran hanes llenyddiaeth Gymraeg, fel y gwelwch chi maes o law. Felly, wrth gwrs mae'n bwysig o ran hanes crefydd yng Nghymru, ond mae hanes cyhoeddi'r Beibl yn Gymraeg mor bwysig o safbwynt hanes yr iaith Gymraeg, o safbwynt hunaniaeth Gymraeg, ac o safbwynt llenyddiaeth Gymraeg. Felly, ni'n dechrau heddiw gyda Testament Newydd 1567, a William Salisbury yn ganolog yr stori honno. Gret, oce, felly, falle dylse ti atgoffa ni i gychwyn, Jerry, neu unrhyw sydd yn gwrando o'r newydd, chydig bach am William Salisbury o ran, lle oedd o'n hannu, ar jyst i atgoffa pawb o dyn, o boi rhyfeddol yma. Oedd o'n uchelwr o Ogledd Cymru wedi cael ei addysg
yn Rhydychen, mi nath o droi yn Brotestant, felly oedd yn ddeneiddiwr, wedi astudio cwrs gradd penodol y diniaetha, oedd yn ysgolhaeg, oedd yn gallu darllen llawer o ieithoedd, a wedyn mi nath o gyhoeddi un o'r llyfrau Cymraeg cynta oll synwyr pen Cymro ynghyd yn 1547, casgliad o ddaearhebion Cymraeg wedi ei crynhoi gan y bardd Gruffydd Hiraethog i'w swmp y llyfr, ond mae yna ragamadrodd nath ni drafod yn y bennod cyn yr un ddwytha yn y gyfres hon. Mae ragamadrodd William Salisbury i oll synwyr pen Cymro yn ysgryd ddeneiddio Gymraeg o'r rhestl. Mae'n batrwm o ysgrifennu mewn ffordd newydd. Gymreigaidd iawn, ond hefyd yn defnyddio yr holl addysg gafodd o'n Rhydychen a'i holl waith yn studio ieithoedd eraill wedig Groeg a Lladin. Ac mae'n rhyw fath o fanifesto deneiddio yn galw ar Gymru i berffeithio'r iaith Gymraeg, a sicrhau bod yr iaith Gymraeg yn gyfrwng sy'n deilwng o ran trafod disg a chrefydd ac athroniaeth a pob math o bethau. Felly, dyn holl bwysig, a mae'n ganolog y stori yma. Deud y gwir, so werth agoffa rhai, ti y diwedd y rhagamadrodd hwnnw gan William Salisbury o synwyr pen, mae'n nhw'n deud fel hyn, mynnwch yr ysgrythio'r lan yn eich iaith. Felly mae'n deud, hyd yn oed yn y llyfr cynharach hwnnw, 1547, mynnwch yr ysgrythio'r lan yn eich iaith. Mae awr rhan y brawddeg yn ddiddorol. Mal ag y bu hi gan eich dedwydd hynafiaid yr hen Frytaniaid. A'r syniad yma bod yr hen Gymru, yr hen Frytaniaid wedi cyfieithu'r Beibl i'r Gymraeg ganrifoedd yn ôl. Does dim modd profi hyn. Dyn ni'n dechrau ddod at be galwodd, meddwl am dy Grys ti, Richard, be galwodd Saunders Lewis yn y propaganda. Saunders Lewis, wrth gwrs, dyma fo. Saunders Lewis, nath droi'n Gatholig, wrth gwrs. Dyma bropaganda'r Eglwys Brotestannaidd, a na ni drafod hynna mewn pennod arall hwyrach. Felly hwnna, a wedyn, reit ar ddiwedd i ragamadrodd i Otsynwyr Pen yn 1547, dyma William Salisbury yn deud wrth i ddarllenwyr Cymraeg, Hegeryn dotwch yn droed noeth. Ewch ar bererindod yn droed noeth i ddangos bod yn bwysig. Pererindodwch yn droed noeth at ras y brenin a'i gyngor i ddeisif cael cenad i gael yr ysgrythio'r lan yn eich iaith. Felly, dyn ni'n gweld bod y wedd hon ar agenda William Salisbury, sef cyfieithu a chyhoeddi'r Beibl, wedi bod yna o'r cychwyn cynta o ran i yrfa fel deneiddiwr. Felly mae rhywbeth dyn ni'n gyfarwydd ag o. Ond wedyn, mae'n bwysig bod ni'n trafod ychydig bach o cyd-destun. Dwi'n gwybod bod llawer iawn o Gymru yn cael ei gorfodi i astudio hanes y tuduriaid yn yr ysgol gynradd a'r ysgol uwchradd. A mae'n bwysig oed i sicrhau bod ni'n dall y cyd-destun o ran y tuduriaid yn yr 15 a chrefydd. So mae'n holl bwysig y stori yma. Harri VIII nath droi Lloegr a Chymru yn Brotestannaidd o gwmpas 1534 union adeg a pan oedd o'n pasio Deddfau Uno i un o Lloegr a Chymru. Wedyn mi oedd mab Harri VIII, Edward y Chweched yn Protestant, oedd yn frenin rhwng 1547 a 1553. Wedyn pan fi farw Edward y Chweched yn Ifainc, dyma ei chwaer, neu hanner chwaer Mari, gynta yn dod yn frenhines, ac mi oedd Mari wedi parhau yn ffyddlon yr hen ffydd. Oedd hi'n Gatholig, felly dyma droi Lloegr a Chymru yn ôl yn Gatholig eto am rhyw 5 mlynedd. Rhwng 1553 a 1558. A wedyn, mae Mari yn marw, dyma i hanner chwaer Elizabeth yn dod yr orsedd, ac Elizabeth hitha yn Brotestant, a dyma droi Lloegr a Chymru yn ôl yn Brotestannaidd eto yn 1558. Felly, mae'n bwysig deall yna, mi oedd dyneiddwyr a oedd yn Brotestaniaid selog fel William Salisbury yn gorfod bod yn ddistaw iawn yn ystod 5 mlynedd o dirnasiad Mari. Ac hefyd, ambell un, fel dyn pwysig iawn, dyn sy'n bwysig o'r stori, dyn ni am ei drafod mewn munud, oedd rhai ohonyn nhw'n gorfod ffoi a gadael Prydain yn mynd y cyfandir gan bod Mari yn ei herlyd. Wrth gwrs, mae Mari'n cael ei chofio weithio fel Mari Wydlyd am arteithio dynyddio Protestaniaid, sy'n bach yn ironig, achos mae Elizabeth yn arteithio ac yn dynyddio fwy o Gathologion. Sef yn gael Elizabeth yn Elizabeth Wydlyd, ond dyna fo. Ond felly, mae'n bwysig cofio'r hanes yna, iawn, fel rhan o'r cyd-destun. Wanta,
yn 1558, mae Elizabeth Brotestannaidd yn dod o'r orsedd, a mae'n dechrau ar ei hygenda Brotestannaidd, iawn? Felly mae'n bwysig deall o ran cyfieithu a chyhoeddi'r Beibl yn Gymraeg, bod y cyd-destun gwleidyddol, crefyddol hefyd, ond gwleidyddol yn holl bwysig. Felly, Garreg Filltir, iawn, cynulliad 1563, the Convocation of 1563 yn rhan o brosiect Elizabeth fel Brenhines Brotestannaidd. Felly, cynulliad 1563, dyma 20 o esgobion yn dod ynghyd mewn cynulliad. Llawer ohonyn nhw wedi newydd ddychwelyd o'r cyfandir, wedi bod yn alltudion yn ystod teyrnas Mari, gan gynnwys dyn sy'n ganolog y stori hon, yr Esgob Richard Davies. Mwy amdano fo mewn munud. Mae Richard Davies yn hynod bwysig o ran hanes Testament Newydd 1567. Ac felly, mi oedd y cynulliad yma o esgobion yn rhan bwysig o grynhoi a chryfhau y newidiadau mi oedd Elizabeth a'i llywodraeth yn neud o ran sefydlu Protestaniaeth yn y deyrnas. Felly, chydig am Richard Davies, achos dyn ni am sôn amdano fo dipyn yn y benod hon a'r benod nesaf. Esgob erbyn hyn, yn reiddio deulu o uchelwyr o Ddyffryn Conwy ar dy holl bwysig yn y cyfnod hwn. Gafodd ei eni o gwmpas trwy'r y ganrif, felly mi oedd o'n ddyn mewn oed, oedd o'n cyfnod hwn, oedd o'n yn ei 60au, gafodd o oes hir, mi farw yn 1581. Gafodd ei addysg yn Rhydychen, mi oedd o'n ddyneidiwr go iawn, fel William Salisbury, mi gafodd o EMA a bida yn 1530au. Mae'n debyg iddo droi'n Protestant yn ystod ei gyfnod fel myfyriwr yn Rhydychen. Mae'n nifer o swyddi, bywoliaethau, fan nhw'n galw nhw, yn Eglwys Loegr fel vicar a rheithwr ac y blaen. Ond, pan ddath Mari, y frenhines Gatholig yr orsedd, yn 1553, mi gafodd Richard Davies i alw o flaen y cyfring gyngor, y Privy Council, cyfring gyngor, a'i holi am ei gredoa. A doedd o ddim yn fodlon mynd yn ôl a cofleidio Catholigiaeth eto. Felly, gafodd ei amddyfadu o'i gyfloga eglwysig, o'i bywoliaethau, a fi'n rhaid iddo ffoi yn y pen. Poeni am ei fywyd, felly dyma Richard Davies a'i deulu yn ffoi o'r cyfandir. Mi oedden nhw'n byw yn Frankfurt am gyfnod, wedyn yn Genefa yn ganolbwynt i Brotestannaidd. Wrth gwrs. A wedyn, wrth gwrs, ar ôl i Mari farw a ar ôl i Elizabeth oedd yr orsedd, dyma fo'n dod nôl o alltudiaeth, mi gafodd o'i wneud yn esgob Tyddewi, yn 1561, oedd yn esgob Llanelwy cyn hynny. Felly dyma fo, mi oedd o'n esgob Cymraeg, dyneiddiol, Brotestannaidd, yn rhan o gynulliad o esgobion o dan Elizabeth, reit? Ac oedd o di ennill enw fel ysgolhaig, wedi cael ei addysg yn Rhydychen, ond oedd o'n ysgolhaig, nath o gyfrannu a gyfieithu Beibl Saesneg, the Bishop's Bible, esgobion Lloegr wedi sicrhau bod Beibl Saesneg yn cael ei gyhoeddi yn 1568, ac oedd wedi cyfrannu at gyfieithiad Saesneg hwnnw o'r Beibl. Felly mae'n bwysig deall cyd-destun. Gyda llaw, mae'n y stori, does modd profi bod y stori hon yn wir, ond mae'n ddiddorol o safbwynt diwylliant llawysgrifol Cymru o'r oesau canol a pharhad y diwylliant hwnnw yn yr 19 Mae'n y stori bod Richard Davies, pan oedd yn blentyn, wedi gweld llawysgrif yn hi i ewyrth o, ei ymgol chi, ac llawysgrif yn cynnwys cyfieithiad cyfa o'r Beibl Cymraeg. Wel, mae stori'n yn deillio o'r 4 ganrif 15. Mae'n ddiddorol meddwl amdano fo. Wan ta, yn ôl at y cyd-destun gwleidyddol, dyma'r esgobion yn cyfarfod gan gynnwys Richard Davies, y Cymro pwysig hwn, a wedyn yr un flwyddyn yn 1563, mi basiodd Llywodraeth Elizabeth ddeddf. Deddf, mae hynny'n bwysig, mae weithio mae pobl yn cyfeirio ddeddf 1563 fel o deddf yn caniatáu gyhoeddi'r Beibl yn Gymraeg. O chwarae teg, nath Elizabeth caniatáu gyhoeddi'r... Wel, naci, deddf yn gorchymyn, Gorchymyn, reit, diddorol. Pedwar esgob Cymru ac esgob Henffordd, sicrhau bod y Beibl a'r llyfr gweddi cyffredin yn cael ei cyfieithu i'r Gymraeg.
Ac wrth gwrs oedd Richard Davies yn Esgob Tyddewyd yn hwn. Ac gyda llaw, mae'n ddiddorol, 4 gorchymyn, 4 Esgob Cymru, ac Esgob Henffordd, sy'n dangos gymaint o Gymraeg yn cael ei siarad dros y ffin yn Lloegr. Pryd hynny. So mae'n ddiddorol. Felly, oedd Elizabeth yn mynnu. Ac o ran y cyd-destun, iawn o'n caredig iawn o ran yr iaith Gymraeg, ond eto oedd yn rhan o agenda wleidyddol a hangach Elizabeth. Mae'n bwysig gweld Deddf 1563 yn y cyd-destun. Gallai just holi, stopio ti fanna, Jerry, chos mae yna un peth, falla, sy'n yn haro i, a falla fydd o'n taro rhywun sydd yn gwrando neu'n gwylio. Y cyd-destun gwleidyddol, da ni yn yr 1560au, da ni'n y 1560au. Wrth gwrs, da ni mond 20 mlynedd ar ôl pasio'r olaf o'r hyn a elwyr bellach y Deddfau Uno, lle mae gen ti'r syniad mae o waredu yr iaith Gymraeg o Gymru, a wedyn chydig dros 20 mlynedd yn diweddarach, mae gen ti Elizabeth yn gorchymyn cyfieithu'r Beibl. So, i ba radda mae hynny, dy hyn oherwydd bod, enghraifft, dy hyn oherwydd Protestannaidd? Hynny yw, mae Protestannaidd yn cymryd agwedd wahanol at gael y Beibl yn yr iaith frodorol, neu di oherwydd gwedd arall o Protestannaidd, ddim eisiau Cymru fod yn rhywbeth o ryw wersyllfa, yn nythfa o gatholigiaid dan gesail y Lloegr Brotestannaidd newydd. Neu, beth sy'n mynd ymlaen i egluro'r 20 mlynedd yma o newid go fawr yn dweud, neu sylfaenol. Mae rhai wedi gweld hyn mewn ffordd ddigon romantaidd ac anacademaidd fel iawn dal. Harri VIII wedi tanseilio'r iaith Gymraeg efo Deddfau Uno, dyma i ferch Elizabeth yn rhoi rhyw iawn dal o'r Cymru trwy gyfieithu. Ond yn hytrach, mae'n bosib gweld Deddfau Uno, Harri VIII a Deddfau i ferch Elizabeth fel rhan o'r un cymhelliad gwleidyddol, sef awydd y tuduriaid Protestannaidd, mi oedd Mari bach yn wahanol oherwydd mae Rhufain yw canolbwynt yr Eglwys Brotestannaidd, ond awydd y tuduriaid Protestannaidd i ganoli grym, canoli a sicrhau unffurfiaeth. Felly, yr Elizabeth, sy'n edrych ar beth wedi bod yn digwydd ers iddi ddod o'r orsedd yn 1558, mi basiodd ddeddf yn 1559, sef deddf unffurfiaeth, iawn? The Act of Uniformity, deddf unffurfiaeth, yn gorfodi unffurfiaeth grefyddol yn Lloegr a Chymru, yn dweud bod rhaid i bawb ddefnyddio the Book of Common Prayer, llef wedi gyffredin fel sylfaen addoliad ym mhob un eglwys yn Lloegr a Chymru. Sicrhau bod crefydd o'r un fath, oedd hi eisiau cydgor yn y dirnas ynddo. Gan bod hi'n gwybod, a pobl yn deud wrtho hi, bod yn amhosib cael yr holl Gymru Cymraeg i ddysgu Saesneg, y rhan wir Gymru yn uniaith Gymraeg. Mi oedd gyfieithu'r Beibl i'r Gymraeg, a hefyd mae'r un ddeddf yn gorchymyn cyhoeddi y llyfr gweddi gyffredin yn Gymraeg, i sicrhau unffurfiaeth grefyddol. Mae'n ddiddorol bod yn unffurfiaeth grefyddol ac gwleidyddol yn bwysicach nag un ffurfiaeth ieithyddol ynddo. Felly yn cefnogi'r Gymraeg gan sicrhau bod y Gymraeg yn rhan o'r un ffurfiaeth grefyddol a gwleidyddol. Felly dyna'r cyd-destun. Mae hynna'n edrych lot fawr o synwyr. Felly Deddf 1563, a mae'n bosib meddwl bod William Salisbury a'r Esgob Richard Davies o bosib wedi bod yn lobio yn trio cael at gyngor y frenhines a awgrymu syniadau debyg iawn bod hynny wedi digwydd yn wedig yn achos Richard Davies oedd yn esgob, oedd o yna yn y cynulliad yna yn trafod hyn yn 1563. Wan ta, dyma'r ddeddf yn cael ei ffasio rhaid, hallelujah, rhaid cyhoeddi'r Beibl yn Gymraeg. Mae'n gael prosiect mawr yn digwydd. Mae nifer o ddyneiddwyr Cymraeg Protestannaidd yn ymgynnull yn plasti'r Esgob Richard Davies yn Abergwili, glamp o blasti lawr yna. Weddol bell o diddewi lle oedd yn Esgob yn gosach a Cyferfyn, ond yna fo. Ac dyn ni wedi trafod yn y gyfres gynta a'r gyfres hon o ran y traddodiad barddol Cymraeg a'r modd yr oedd beirdd proffesiynol yn teithio mynd o blasti i blasti o gwmpas Cymru yn canu mawl i uchelwyr oedd yn noddi'r beirdd. Ac wedyn mae'n bosib styried plasti
yr Esgob Richard Davies yn Abergwyli fel rhywbeth o dinawdd. A mi oedd beirdd, oedd o noddi beirdd, oedd beirdd yn canu mawdd o fo, ond fel tinawdd deneiddio Protestannaidd. Mi oedd William Salisbury wedi cael llety a bwyd yn am ddim am gyfnod, ambell un arall oedd yn gweithio efo fo, ac dyma'r deneidwyr Cymraeg Protestannaidd yn ymgasglu ac yn byw. Bron rhyw weithwyr academaidd, ti'n gallu unig, mae pobl yn mynd i ffwrdd ar encil i weithio rhyw brosiect yn Abergwyli. Ac wedyn, yn bennod, tri ohonyn nhw, Richard Davies ei hun, William Salisbury a Thomas Hewitt wrthi yn cyfieithu'r Testament Newydd i'r Gymraeg. Ond Richard Davies sy'n cael y sylw o ran yn y llyfr ei hun yn bennod oedd yn esgob, ond dyn ni'n gwybod mae William Salisbury nath y rhan fwy'r gwaith cyfieithu. Fo gyfrannodd yn anad neb at y prosiect yma. A hefyd o ran iaith, da ac drwg, achos mae'n bethau chwythig iawn am iaith William Salisbury, oedd yn syllafu geiriau Cymraeg i ddangos perthynas ar iaith Ladin, oedd yn anodd i bobl gyffredin i ddarllen ac yn blaen. Ond da ac drwg, syniadau ieithyddol William Salisbury sydd ar waith yn Testament Newydd 1567. Iawn. Felly, gyda llaw, Testament Newydd Cymraeg gyhoeddwyd yn 1567. Iawn. Ni gyhoeddwyd yr Hen Testament. Dyna be ni'n mynd i ofyn i gan bod y ddeddf wedi gorchymyn cyfieithu'r Beibl, pam mae dim ond yr... Mae'n debyg bod nhw'n dechrau Testament Newydd. Mae'n ddyrach i ddechrau yn yr Hen Testament. A mi allan dan fod yn bwysicach, achos sy'n cynnwys geiriau Iesu Grist ac yn y blaen. A wedyn, mae'n amlwg bod yn fwriad cyhoeddi'r Hen Testament hefyd. A does neb yn gwybod yn hollol, mae'n y stori oedd yn cylchredeg, mi athan rhyw fath o lein gwerin Gymraeg, yn dweud bod Richard Davies a William Salisbury wedi dadla ynghylch ystyr un gair, a ffrio, a pechu, a pwdi, a syrthio allan, a dyna oedd ddiwedd i cyfeillgarwch a cydweithiad. Mae'n wych, dwi'n mynd credu'r stori, ond mae'n dangos fel yr oedd Cymru Cymraeg yn canfod y ddau ddyn yma, bod iaith mor bwysig iddyn nhw, astudio iaith, a bod nhw'n ei ffrio am ystyr un gair. So neb yn gwybod beth ydy gwybod yn go iawn am hynny. A felly, dyna ni, felly mae'n y ddau rhag ymadrodd i'r llyfr, un hir iawn gan yr Esgob Richard Davies, sy'n ddogfen ddiddorol iawn. Dwi'n bod rhaid ni, mae'n amser yn mynd ymlaen, rhaid ni neilltu'r bennod nesau i drafod rhag ymadrodd Richard Davies i Testament Newydd 1567, achos mae'n destun llenyddol hynod ddiddorol, sydd yn ddiddorol iawn o safbwynt hunaniaeth Gymraeg. Ond i gael ei dyled ysbarch i William Salisbury, prif gyfieithydd y Testament Newydd yma, na ni ddechrau gyda rhagymadrodd William Salisbury, sy'n rhagymadrodd byr iawn iawn, mae'n fyrach o lawer na'i rhagymadrodd i oll synwyr pen Cymru, ac yn fyrach o lawer, mi welwn ni pam. Felly, eisiau dechrau fy dyfyniad cynta sy'n gen ti, yna gobeithio dyma fi. Cyfle i argraffu'r gwaith papur. Dwi wedi argraffu, ond dwi ddim wedi darllen. Y dyfyniad cynta, dyna fel mae William Salisbury yn dechrau anner i ddarllenwyr yn ei Wel, mae rhaid i fi, yn ôl fy arfer, mae rhaid fi rei spectol ar yn rhywun, achos dwi'n mynd yn hen. Digon teg. Dyma fi. Ac unwaith yn rhagor, dyma'r tro cyntaf fi edrych ar hwn. Nath Richard Martin estyn hwn at y fi wrth y fi sta lawr. At yr oll Gymru, y sydd yn caru ffydd ei hen deidiau y Bryteiniaid gynt. Yn union. Felly dyma William Salisbury'n anerch darllenwyr y Testament Newydd, yr oll Gymru, sy'n caru ffydd i hen deidiau y Bryteiniaid gynt. Eto'n honni, dyma bropaganda'r Eglwys Brotestannaidd, chwedl Saunders Lewis, yn honni bod yr hen Gymru, yr hen Brytaniaid wedi coleddu Gristnogaeth byr, a bod nhw'n adfer y Gristnogaeth byr honno gyda'r Beibl yma. Felly, i ddeall, os ydych chi, ystym ideolegol y Protestannaidd oedd deud Catholigiaeth oedd wedi mynd oddi ar y trywydd cywir. Oedd yr hen eglwys Geltaidd yn byr, ddari rhyfain ddrwg, yn llusgo ni ar y llwybr cul, a mae Protestaniaeth wedi adfer y Cristnogaeth gywir oedd yn arfer bodoli yng Nghymru. Dyna di'r... So, mae'n ddiddorol yn...
mi welwn ni Richard Davies yn deud hynna'n fanwl iawn yn ei rhagymadrodd unta, hwrach yn y bennod nesaf gyda golwg ar y cloc heddiw. Ond felly yn gynta daw rhagymadrodd hir a manwl Richard Davies yn deud pethau fel la. Wedyn rhagymadrodd byr William Salisbury. Felly yn y dyfyniad nesaf mae William Salisbury yn egluro pam fod ei rhagymadrodd o mor fyr. Dyma'r ail ddyfyniad sy'n gynti. Nid gwyw gwedi ef, sef Richard Davies, yn enwedig i un cyn ei ddiled ei ddysg am y fi, yngan dim y deunydd y treithawd ef a hanaw. Ia, felly mae'n deud, dim yn weddus i fi siarad lot am bethau felly ar ôl i Richard Davies, yn wedi ganmod i mor iddo fy nis, gyda, mae'n ffug-wilaidd yma. Nath ni weld yn y benod ddiwetha, y modd mae Gruffydd Hiraethog wedi ganmol mewn cywydd o fal yn dweud, William Salisbury, mi wyt ti'n gwybod yr holl ieithoedd yma, ti'n gwybod gymaint o bethau. Felly ddim yn wilaidd iawn yn dweud, wel, ond wrth gwrs, mi oedd Richard Davies yn esgob yn bwysig. Fod yr bos, fo sydd yn prynu bwyd i fi da. Union, mae William Salisbury nath yr rhan fwy o'r gwaith gyfieithu. Mae'n moes ymgrymu gerbron yr esgob, mae'n cymryd y set gefn a dweud, wel, fo sy'n bwysig, na ni adol o fo siarad. Felly, mae'r rhagymadrodd yn anodweddiadol o fyr am William Salisbury, yn wedig ar ôl darllen i'r rhagymadrodd gorchestol i Orson Pen, gyhoeddwyd yn 1547. Un cyn ei ddiled ei ddysg am y fi. Dyna ddylwn ni gael fel o dan fy wyneb i ar y podlediad yma. Chdi dyr un efo'r dysg, dyna ti. Da iawn. Ond gobonol, mae llawer o awduron yn nghyfnod a dedeni mewn sawl iaith yn sgwennu pethau fel hyn. Machiavelli dechrau'r tywysog ydi fy hoff enghraifft. Dwi'n gwybod dim byd a wedyn mae'n union. Os ti'n gallu edrych i lawr arna fi yr ei ddilyn gwan twp yma, na ti allol. Ond wedyn, mae'n trafod eto syniad dyn ni am i drafod yn fanwl iawn wrth drafod rhagymadrodd Richard Davies y syniad bod y ffydd Brotestannaidd newydd yn hen ffydd i bod nhw yn hytrach na cyflwyno ffydd newydd yn adfer yr hen ffydd. A mae'n defnyddio rhyw drosiad penodol, dyfyniad ola sy'n gen ti heddiw. Megis y mae yn ddihareb gan y metelwyr mae gorau aer yw'r hen, felly yr un modd gorau ffydd yw'r ffydd hen. Yn union. So fel metelwyr, pobl sy'n gweithio metal gyda'i gemwaith, mae'n well nhw hen air i doddi a weithio, ynda. Felly gorau air yw'r hen, felly mae gorau ffydd yw'r hen ffydd, ynda. Na ti. A ffydd newydd yw'r hen ffydd, felly propaganda gelwyddog sydd mewn ffordd. Ond hefyd, ond yr ymladd am hygrededd ynda. Nid rhywbeth newydd, woke, modern ydy protestaniaeth. Mi welwn ni hynna, mae'n older yn y bennod nesaf drafod rhagymadrodd Richard Davies. Mae'n wych, mae ffordd maen nhw'n trafod yr hanes yn rhyfeddol. Ond i gloi y bennod hon o ran arwyddocad cyhoeddi Testament Newydd Cymraeg 1567, mae'n bwysig gweld y cyhoeddi'r holl bwysig hwn fel rhywbeth ddigwyddodd mewn sawl cyd-destun a oedd yn gorgyffwr, neu hwrach mewn cyd-destun amlochrog cymlaeth. Wrth gwrs, mae cyd-destun crefyddol yn amlwg yn bwysig, y cyd-destun gwleidyddol wedyn un ffurfiaeth Elizabeth y gyntaf, a hefyd cyd-destun deunyddiaeth Gymraeg, y ffaith bod yna Gymru Cymraeg oedd yn ardal ysgolheictod o'r safon ucha yn astudio hynny. Mi oedd y Testament Newydd yma wedi gyfieithu o iaith wreiddiol o Testament Newydd, Groeg. Felly bod wedi astudio'r ieithoedd clasurol yn y brifysgol yn Rhydychen yng Nghaergrawnt. Felly dyna'r tri cyd-destun, y crefyddol, y gwleidyddol a hefyd deunyddiaeth. Ond gallai jyst ychwanegu un cwestiwn a falle bod ni'n dod nôl at hyn mewn pennod yn y dyfodol, felly gyd i gael ngheg i, ond ar ba bwynt ddar yr Catholigion Cymraeg ddechrau cyhoeddi deunydd yn y Gymraeg? Oedd na, os oedd gen ti boblogaeth uniaeth Gymraeg, sylweddol iawn, oedd cynnyrchu deunydd, oedd emiws i ti fod efo'r llyfr gweddi cyffredinol uniaeth Saesneg, na oedd neb yn deall. A wedyn os oedd y Catholigion
yn troi fyny hefo deunydd Cymraeg, oedd hwn yn beryglus iawn, yn strategol, gwleidyddol yn dweud. So, i ba radda da ni'n gyfochro gan gilydd o ran amser ag ati fan hyn? Ie, mae hynna yn ddiddorol iawn, yn gwestiwn da, Richard. Nawn ni drafod llen grefyddol y Catholigion Cymraeg mewn pennod arall. Iawn, Nawn ni ddod nôl at hynny. Iawn, a mae'n heiddi'n pennod yn ddeu hun, achos mae'n wrth reswm yn wahanol, yn wrthbwynt, yn rhan o'r gwrthdywigiad Catholig yn ymladd yn erbyn y dywigiad Protestannaidd. Na, fydd y bennod gyfei drafod yna mewn 2 neu 3 blynedd. 2 blynedd, dair blynedd, ddown ni nôl at hynna. Ond y tro nesaf, nawn ni barhau ar bwnc yma trwy drafod gymadrodd Richard Davies i Testament Newydd 1557, sy'n ddogfen hynod ddiddorol. Mae'n ryfeddol o wych. Felly fysa chi'n ffwl i beidio a gwrando ar y bennod nesaf. Dyna sydd wedi gloi'r bennod hon. Jerry, diolch yn fawr iawn i ti. Oedd hwnna'n, oedd o'n flasus, dwi'n edrych ymlaen i ddysgu lot mwy ynglyn â hyn. Ddim yn rhywbeth dwi'n gwybod llawer yn ei gylcho. Diolch i Richard Martin, sydd wrthi yn gwneud rhyw fath o synwyr o'r holl peth yma. Diolch i chi, wrandawyr, gwylwyr, da ni'n gwerthfawrogi yr esgus i wneud hyn, a fysa ni'n gallu wneud o hebdda chi. Da ni'n gwerthfawrogi'n fawr os da chi'n rhannu'r bodolaeth yn newyddion am bodolaeth y pod efo unrhyw un sydd â all fod efo diddordeb, achos fel da ni'n deud, does gennym ni ddim cyllideb ysbysebu. Mae gennym ni glistog, ond does gennym ni ddim cyllideb ysbysebu. Felly rhannwch y newyddion bod ni ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau. Da ni ar gael ar YouTube, lle da chi'n gallu gwylio ni hefyd. Da ni ar gael yn gyntaf bob tro ar am. A gyda hynny, hwyl am y tro. Hwyl awr. Hwyl awr.